Hola, quiero decir muchas gracias por suscribirse a mi canal y les doy la bienvenida a todos. Presiona suscribirse y mira el video completo para conocer el clima de esta noche y los efectos del ciclón Julia sobre México. Durante esta tarde y noche 9 de octubre, el Frente Frío Núm. 3 sobre el centro y oriente del Golfo de México generará lluvias puntuales intensas en zonas de Puebla, Veracruz, Oaxaca, Chiapas y Tabasco, lluvias puntuales muy fuertes en Campeche, Yucatán y Quintana Roo, lluvias puntuales fuertes en Hidalgo y chubascos en Nuevo León, Tamaulipas, San Luis Potosí, Querétaro y Tlaxcala. La masa de aire frío provoca evento de norte con rachas de 70 a 90 km barra diagonal H en la costa de Veracruz, Istmo y Golfo de Tehuantepec y con rachas de 40 a 60 km barra diagonal H en las costas de Tamaulipas, Tabasco, Campeche y Yucatán, así como oleaje de 2 a 4 metros de altura en el Golfo de Tehuantepec y de 1 a 3 metros de altura en la costa de Veracruz. Asimismo, existen condiciones para la formación de torbellinos en zonas de Oaxaca y Chiapas, además de originar ambiente templado a frío en la mesa del norte, la mesa central y el oriente del país. La tormenta tropical Julia se encuentra sobre la costa occidental de Nicaragua, próxima a entrar al Océano Pacífico. Sus extensas bandas nubosas refuerzan el potencial de lluvias muy fuertes e intensas en el sureste mexicano y la península de Yucatán, además de originar rachas de viento de 50 a 60 km barra diagonal H y oleaje de 1 a 2 metros de altura en la costa de Quintana Roo. Centro de baja presión en niveles medios de la atmósfera sobre el noroeste del país y la corriente en chorro subtropical provocarán lluvias puntuales fuertes y posible caída de granizo en zonas de Chihuahua y Coahuila e intervalos de chubascos con descargas eléctricas en Baja California, Baja California Sur, Sonora, Durango y Zacatecas. Canal de baja presión sobre el occidente de la República Mexicana e ingreso de humedad del Océano Pacífico generarán lluvias con chubascos en Michoacán, Guanajuato y Estado de México.